Үтүө сарсыарданан Сахам сирэ, сайдам санаалаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалын көрөөччүлэр, бу кэмҥэ сарсыардааҥы саҥа күн биэриибит саҕаланар эһигини кытта бүгүн сарсыарда ыытааччы Николай Федоров туробун. Дьэр доҕотторунтан бүгүн атырдьах ыйын 14 күнэ, нэдиэлэ аан күнэ, саҥа үүммүт нэдиэлэ эһиэхэ ситиһиилээх, таһаарыылаах уонна баҕа санааны аҕаллын диэн баҕа санаабытын этэбит. Оннуттан куруутун биһигинниин бииргэ буолуҥ, бүгүҥҥү күҥҥүтүн биһигинниин бииргэ аттаарыҥ, сарсыарданы биһигинниин бииргэ көрсүҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ. Биэриибит устата араас кэрэхсэбиллээх материаллар баар буолуохтара, уоннуттан атах тэпсэн олорон ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Ону эһиги көрөрүҥ. Биэрибит устата, биэриилэр, биэрибит устата илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сонуннаргытын биһиэхэ WhatsApp-ка ыыта туруоххутун сөпкүт. Ону таһынан маннык кылгас тэттик видеороликтаргытын эмиэ ыытыҥ. Билигин үгүс Сахабыт сирин олохтоохторо от үлэтигэр, сир аһын хомуйуутугар сылдьар буолуохтаахтар. Онуоха ханнык улууска, ханнык сиргэ ордук сир аһа үүммүтүн эһиги көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка, хаартыскаҕа түһэрэн ыытыҥ. Төһөнү хомуйдугутуй оннуттан биһиги оттооботох даҕаны, сир астаабатах даҕаны дьон хаатар WhatsApp-ка кэлбит хаартысканы көрүөхпүт. Салгыы айанныахха күн-дьыл туругар тохтуохха. Сахабыт сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас, күнүһүн 21 буолуоҕа, илин эҥэр 16 градус сылаас, күнүһүн 26. Соҕуруу улуустарга 15, күнүһүн 20, Бүлүү бөлөх улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 18 градус сылаас, күнүһүн 22 градус буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 16 градус сылаас, күнүһүн 22, арҕаа улуустарга 16 градус. Бүгүн сарсыарда 6 чааска, күнүс 23 буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарга 11 градус, күнүс 29, Дьааҥыга 12 градус сылаас, күнүһүн 27 буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 8 градус сылаас, күнүс 20 градус. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэммит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Уонна оттон күнүһүн 26-28 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Дьэ, курдук бу самаан сайыммыт хаалбыт куйаас күннэрин туһалаахтык атаарыҥ уонна оттон хаалбыт күннэри халтайга ыытымаҥ, саҥа үүнэр үлэ үөрэх сылыгар отой үчүгэйдик бэлэмнэниҥ, туох баар дууһаҕытынан сынньаныҥ диэн этэбит уонна оттон наһаа үчүгэйдик кэмҥитин атаарыҥ. Салгыы Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар. Үтүө сарсыарданан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Россияҕа 2023 сыл муус устарыттан атырдьах ыйыгар диэри кэмҥэ коронавирус саҥа көрүҥүнэн EG5 эбэтэр эри сылдьыы 17 түбэлтэтэ таҕыста. Ыарыы биирдиилээн түгэннэрэ Москваҕа, Москва уобалаһыгар, Санкт-Петербурга, Магадан, Иркутскай уобаластарга, Краснодар кыраайыгар, Бурятия уонна Хакасия республикаларыгар бэлиэтэннилэр. Исписэлиистэр этэллэринэн, дойдуга коронавирус бу көрүҥэ билиҥҥитэ киэҥник тарҕана илик. Ол гынан баран, эпидемиология балаһыанньата уустугурар куттала үөскүөн сөп. Доруобуйа харыстабылын бүтүн аан дойдутааҕы тэрилтэтэ биллэрэринэн, коронавирус саҥа көрүҥүн сибикилэрэ урукку коронавирустарга майгынныыр. Мирнэй оройуонун Арыылаах нэһилиэгин көтөр фабрикатыгар 64 тыһыынча куурусса баар. Сылга табаар оҥорон таһаарар ферма 16 мөлүйүөнтэн тахса сымыыты нэһилиэнньэҕэ хамаҕатык батарар. Онон сыл эргиччи оройуон олохтоохторо ону ааһан чугас эргин улуустар сибиэһэй сымыытынан хааччыллаллар. Быйыл саас Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатыттан 45 тыһыынча чоппуусканы тиэйэн аҕалбыттара. Билигин көтөрдөр саастарын ситэн сымыыттыыр сыахха көһөрүү үлэтэ бара турар. Биир сыл ымыттаабыт кууруссаны нэһилиэнньэҕэ бастаан атыллыыбыт. Ордук оттон чугас сытар улуустарбыт Ленскэй, Хунтаар атылаһаллар. Уонна биллэрин курдук Мииннэй улууһа эмиэ атылаһар. Бэйэбит улууспут иһинэн көмө оҥоробут эмиэ кэтэх хаһаайыстыбалаах ыаллар чоппууска куурусса ыллахтарына онно эмиэ көмөлөһөбүт. Ол иһин оттон дьон хамаҕатык ылар кууруссаны. Ордубут кууруссалар забойга бараннар оттон этинэн атыланаллар нэһилиэнньэҕэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо дьоно-сэргэтэ биир киһи курдук түмсэн, Майа тупса сайда турарыгар субуотунньуктаан, үлэни-хамнаһы өрө туталлар. Ол курдук туруу үлэһит дьон бастыҥ уопсастыбанньыктара, көхтөөх ыччаттар бары түмсэн Майа сэлиэнньэтигэр Хомсомуол болуоссатын күрүөтүн кырааскалаатылар. Бэлиэтээн эттэххэ, Хомсомуол болуоссата былырыын куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии федеральнай программаҕа кыайан, дьон-сэргэ оҕо аймах сынньанарыгар аналлаах аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир араас хайысхалаах эбийиэктэр баар буолбуттара. Маны сэргэ манна араас хабааннаах тэрээһиннэр сылы эргиччи ыытыллаллар. Куруук биһиги бу майалар субботнигунан туох баар улахан үлэлэрбитин барытын онон кыайабыт. Онон биһиги күүспүт түмсүүгэ күндү дьоммор-сэргэбэр, биир дойдулаахтарбар, Күндү ыалдьыттарбытыгар улахан барҕа махталбын тиэрдэбин. Биһиги ыҥырыыбытын ылынан, куруук маннык майабыт сайда, үүнэ, тупса, чэчирии турарыгар биир киһи курдук хамсанан иһэрбитигэр махтал. Дьон-сэргэ санаатын өйөөн, үлэтин-хамнаһын өйүүр үлэ ыһылыгар туох даҕаны наадалаах хамсааһын буолар. Онон буолааны бу осынан Мэҥэ Хаҥалас сириттэн 2 тыһыынча үтүө дьыала хамсааһын бэйэтин бириэмэтигэр тахсыбыта. Онон була бу майалар, Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно эһэргэтэ сүрдээх инициативнайдар, сүрдээх бэйэлэрэ норуот күүһэ, көмөл күүһэ диэбит курдук норуот тахсан маннык үлэтин-хамнаһын өрүүтүн кыайа тутар. Москва куоракка алтыс төгүлүн ыытыллар ландшафтнай дизайн фестиваля саҕаланна. Дойду араас регионуттан мустубут флористар дойду тэбэр сүрэҕин уулуссаларын, болуоссаттарын киэргэттилэр. 100 тыһыынча эбэккини, талаҕы уонна маһы 12 миэстэҕэ олортулар. Хас биирдии арт-эбийиэккэ специалистар уонна флористар бөлөхтөрө үлэлээтэ. Маныаха кыттааччылар үлэлэригэр дьикти эбэккилэри буолбакка, бары билэр-көрөр үүнээйилэрин туһаннылар. Саха сирин олохтоохторо балаҕан ыйын 11 күнүгэр диэри буолар тэрээһини эмиэ сэргии көрдүлэр. Саха дьоно манна кэлэммит эмиэ дьэ бу үөрэ сылдьабыт. Бу туохха хаамай куорат центрыгар маннык фестиваллары тэрийэллэрэ олус үчүгэй эбит диэммит. Араас сибэккини барытын көрдүбүт, манна олороммут сынньанныбыт, дууһабытынан сынньанныбыт, Сахабыт сирин сибэккитэ санаатыбыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиги ханаалбытыгар сибиэһэй сонуннары көрө сылдьыҥ. Онтон бүгүн саҥа үүммүт күммүтүгэр сулустар тугу сүбэлиир эбиттэрий? Хой, бүгүн устук үлэни, дьыалабыай көрсүһүүлэри былааннаабатыҥ ордук. Күннээҕи түбүктэргиттэн сынньана түһэр туһалаах буолуоҕа. Доҕотторуҥ дьаарбайаҥ ырдахтарына, аккаастаныма, сэргэхсийэн ыл. Былааннамматаҕы атыылаһыма. Оҕус, бүгүҥҥү күҥҥэ тулуур, ситиһии төрдө буолар. Ыарахан үлэҕэ ылыс, барытын кыайар кыахтааххын. Тулалыыр дьоҥҥун болҕомтолоохтук кэтээн көр. Бүгүн чугас доҕордоһууга кубулуйар билсиһиилэр баар буолуохтарын сөп. Игирэлэр, үүммүт нэдиэлэ аан күнүгэр кыаллыбатаҕы сарсыҥҥыга көһөрөрүҥ ордук буолуоҕа. Саҥаны саҕалыырга ылсыбатыҥ ордук. Ыгылыйбакка күҥҥүн холкутук атаар. Араак, Кыһалҕаҕа түбэспит дьоҥҥо көмөлөһөҥҥүн улаханнык астыныаҥ, ис туруккун кимниин да үллэстибэтиҥ ордук. Тыҥааһыннаах сыһыан үөскээтэҕинэ, иннигин кимиэхэ да биэримэ. Хахай, туох баар дьыаланы барытын ситиһии арыаллыаҕа. Килбэйэр барыта көмүс буолбатаҕын умнума. Ааспыт кэмҥэ оҥоһуллубут алҕастартан бэйэҕин буруйдаан бүтүөҥ этэ. Чугас дьонуҥ ис санааларын таайарга кыһалын. Кыыс, оҕо сааскар сатаан төннүбэккин, ол эрээри ахтан-санаан ааһарга бэртээхэй кэм. Буолан ааспыт түгэннэр кэмсинии кыымын үөскэтиэхтэрэ. Ол угаайытыгар бэринимэ. Тугу да көҕүлээбэтиҥ, тыл тардыбатыҥ ордук. Ыйааһын. Күннээҕи үлэҕэ эрэллээхтик ылыс, бүгүн барыта табыллар кыахтаах. Санааҥ түһэр кэмигэр сөбүлүүр ырыаҕын иһит, суолгар мэһэйдии сатыыр дьон көстүөҕэ. Скорпион. Күн саҥата дьону кытта алтыһарга ордук табыгастаах. Дьыалабыай итиэннэ доҕоттордуун көрсүһүү, дьиэ кэргэн тэрээһинэ сэргэхтик ааһыаҕа. Охчут. Мөккүөртэн этиһииттэн куотунуоҥ суоҕа. Күн маҥнайгы аҥаарыгар уһулуччу суолталаах быһаарыныылары ылымматыҥ ирдэнэр. Киэһэ инникини былаанныырга уонна дьыалабыай кэпсэтиилэргэ барсыаҕа. Чубуку. Үөрүүлээх үчүгэй күн тосхойдо. Атын дьон кыһалҕатыгар кыттыһыма, дьон эйигиттэн аһара элбэҕи күүтэр. Күрүлгэн, бэйэҥ үлэҕин быраҕан туран, атын дьон кыһалҕатын быһаарыынан дьарыктаныаҥ. Бу күн дьон тугу эрэ көрдөстөҕүнэ, аккаастаныма. Үтүө быһыыҥ бэйэҕэр үтүөнэн төннүөҕэ. Балыктар, күҥҥүн кыайар-хотор дьыалаҕыттан саҕалаа, ким да көмөтүгэр эрэммэтиҥ ордук. Бэйэҥ мындыр толкуйуҥ, ис кыаҕыҥ бүгүҥҥү күҥҥэр көмөлөөх буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэр саҥа үүммүт күҥҥүтүн бэйэҕит оҥостуҥ. Хайдах тураҕыт, бэйэҕит настроенияҕытын үөрэн-көтөн уһугуннахытына күҥҥүт эмиэ оннук барыаҕа. Салгыы айанныахха киин куораппыт олохтоохторо биһиги көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Аймах билэ дьонумутугар үтүө сарсыарданан эҕэрдэ! Уонна бу хаалбыт сайыҥҥы сынньалаҥ сылаас күннэргэ үчүгэйдик сынньанын, сир астаан, үлэҕитигэр ситиһиилэри, оккутун ситиһин, быйаҥнаах күһүн кэллин, бары үчүгэйи. Хамирин олохтоохторугар улахан эҕэрдэ тиэрдиэм этэ. Бүтэһик бу сайыммыт күннэрин үчүгэйдик атаарын, чугас дьонноргутун кытта сылдьан, үчүгэй оһос киир астаан, кыһыммыт уһун буолуо, дэлби витаминна бэлэмнээн, сөтүлээн үчүгэй оһостук уонна уонна даҕаны барытын туох баар үчүгэй именно хам дьоном буотах биһи республикатыгар уонна Россия олохтоохторугар барыларыгар туох баар үчүгэй тиэрдиэм этэ уонна том бары үчүгэйдик олорун этэҥнээхтик. Күндү Сахам сирин олохтоохторугар барыларыгар үтүө доруобуйаны, чэгиэн туругу, туох баар үчүгэйи баҕарабын, дьоллоох буоллуннар. Билэр дьоммор, табаарыстарбар, коллегаларбар уруй айхал саҥа күнүнэн эҕэрдэ! Чурапчыларга барыларыгар улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин, билэр дьоммор, төрөппүттэрбэр, онно саҥа күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Баҕарыам этэ булкут аскыт ситиһиилээх буоллун. Онно дьолу-соргуну. Саха сирин олохтоохторо, чугас билэр дьонум, бииргэ үлэлиир дьонум баҕарыам этэ эһиэхэ бачча үчүгэй сайыммытыгар, бачча кылгас сайыммытыгар күнү куоттарыман, элбэхтик күлэйдэн, сир аһын хомуйун, бар дьоҥҥутун кытта бииргэ буолун. Этэҥҥэ олорун. Хахам норуотун олохтоохторун Хаҥа үүммүт күнүнэн оттон улахан эҕэрдэни кытта уллаа Уонна оттон тухут саҕалааһыҥҥыт барыта итиилээх буоллун. Үлэһиттэр. Саха норуота бары бииргэ. Ити курдук наһаа үчүгэйдик бэҕит саҥа күҥҥүтүн оҥостуҥ. Били этээччилэр дии. Уҥа таххыттан турдахына үчүгэй күн буолар, онтон хаҥас таххыттан турдахына куһаан күн диэн буолар. Онно иһэ отой аахайымаҥ. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Оннуттан курутун үөрэ-көтө сырдахына барыта табыллыаҕа, барыта сатаныаҕа. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа сыһыарыытын Play Markеттан уонна App Store'тан хачайдаан ылыҥ уонна бу көстөр QR-кодтарга камераҕытын маннык холбооҥ уонна чоона хачайдыаххыт. Бу сыһыарыыбытыгар холобура үс каналы көрүөххүтүн сөпкүт уонна биир сахалыы саҥарар тэтим радионы истиэххит. Билигин кылгас угуйук. Салгыы айанныыбыт Сунтаар ытык дойдута дьоно-сэргэтэ олус ыалдьытымсах. Сайын кэрэтигэр Сунтаар сиригэр олус элбэх киһи сынньана, төрүт өтөҕүн сөргүтэ ыччатын билиһиннэрэ кэлэр үтүө үгэстээх. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова Кабельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Сунтаар ытык дойдута олус ыалдьытымсах. Бу күннэргэ Айныттар диэн 1980 сыллаахха Саха государственнай университетын саха салаатын бүтэрбит үс дьүөгэлии кыргыттар дьиэ кэргэннэринэн биһиги дойдубутугар кэллилэр. Түмсүү ахсыс сайынан Сахабыт сирин кэрийэн көрөллөр-истэллэр, дуоһуйа сынньаналлар. Саха сирбит сылдьыбатах улуустарбытын кэрийэн, көрөн-истэн, кини кэрэ айылҕаларын сүгүрүйэн, музейдарын, туох баар кэрэ миэстэлэрин кэрийэр сыаллаах-соруктаах хаҕалаабыппыт. Ол курдук Өймөкөөн улууһуттан, Саха сирин тымныы полюһуттан саҕалаабыппыт. Өлүөхүмэҕэ бииргэ үөрэммит однокурсницабыт Августина Саввична олорор сиригэр Кыллаах арыыга туох баар эмиэ дьикти айылҕаларын барытын кэрийбиппит. Амманан устууппут Сплавтаан, Чурапчы границаттан, Таатта Чурапчы границаттан Тэйэр хайаттан аҕалаан Таатта Чычымаҕар дылы үс күн устата устубуппут айылҕаҕа наһаа үчүгэйдик сплавтаабыппыт, күөгүлээбиппит, айылҕаҕа дьиэппит сардаана бөҕөнү көрбүппүт, хааскыга түспүппүт. Ирина Аркадий саха ыала диэн дьону-сэргэни үөрэ көрсөр бэйэ дьыалаах дьон. Онтон дьүөгэлэрэ Галина уонна Парасковья үөрэҕирии эйгэтин бастыҥ үлэһиттэрэ. Парасковья Николай Макаровтар Сунтаарга бастакытын кэлбиттэр. Сунтаар олоҥхо дойдута диэн олоччу олоччу муннаһа үчүгэй өйдөбүл баар. Мин төрдүөн үс сылын бу саха тылын учууталынаан уну музей үлэһитинэн үлэлээн кэллим. Уну сахалыы тыыннаах улууска диэн анаан минэн кэлбиппин чахчы биллим. Бу Бүлүү бөлөх улуустарынан сүрдээх интэриэһинэй эрдэргэ сырыттыбыт. Уонна Түбэй Дьаархаҥҥа. Культура төлөөх үлэһиттэрэ Нина Ильична уонна Фурментий Петрович Сафроновтар наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр биһигини. Үөрэбит аҕай. Уонна Сиэйэҕэ Сиэйэҕэ былаана Зоя Ильична ҕаһыртыбыт дии. Потапова эмиэ уу сахалыы наһаа үчүгэй балаҕаҥҥа хонон турдубут. Иккиэннэригэр ити бииргэ төрөөбүттэр дии. Олорго олох уу сахалыы тыыннарын тутан олорор. Дьэ чахчы бу Сунтаар улууһун бүгүҥҥү ыаллара манныктар эбит диэн наһаа үчүгэй өйдөбүл. Маннык наада. Биир биир бэйэбит эмиэ тоҕуонус аан бастакы сэбиэскэй саҕана саха балаҕан тиэргэммитэ туттуохпут эргэрдэ. Ону чөлүгэр түһэриэххэ диэн санаа киирэр аҕай. Айанньыттар хайах Өймөкөөҥҥө, Өлүөхмэҕэ, Тааттаҕа, Аммаҕа, Мэҥэҕэ сылдьыбыттар. Сунтаарга араас сири көрөн истэн Сибиэрэп киинигэр ыалдьыттыы сылдьалларыгар түбэстим. Өйүм бөҕөтүн кэрийбитим, аҥардас Өймөкөөҥҥө холоору мин уон уончата арыттым. Уонна бу бу эҥэр кэлбэтэх эппит. Уонна иһин биир мин Сунтаары истэбин, ааҕабын, билэбин. Манна бииргэ үөрэммит доҕотторбут бааллар. Дьүөгэбит эмиэ мантан төрүттээх. Ол иһин уопсайынан бу Сунтаар диэн ураты дойду диэн, олоҥхо дойду диэн ааттыыллар уонна сүрдээх инники күөҥҥэ иһэр, сүрдээх хайдыыга уопсайынан сайдан иһэр маннык туох диэн ураты улуус диэн бэйэм сыаналыыр этим урут туркуттан. Уонна дьэ кэлэн иһэммин кэлэн иһэн илэ харахпынан көрдүм. Аха, уонна ити хайдым. Наһаа үчүгэй маннык духовность өттүнэн күүскэ хайдыбыт дойду эбит диэтим. Уонна осанан бу Хунтаар улууһа наһаа үчүгэй бэйэтин көрүнэн дьаһанан суолута иһиттэн саҕалаан сүрдээх үчүгэй олороллор эбит диэн мин хайгыы көрдүм. Өссө биир күндү ыалдьыппыт Тэҥкэттэн төрүттээх Новосибирскайдааҕы ядернай физика институтун научнай сотруднига Юрий Игнатьевич Семенов улахан кыһынан Мариялыын буолаллар. Физик-ядерщик 81 саастаах диэтэххэ олус тэтиэнэх, билигин да күүскэ үлэлии сылдьар. Юрий Игнатьевич билигин Марс планетаҕа уонна Ыйга ханнык хыбаарка үлэлиэн сөбүн быһаарыыга үлэлэһэр дириҥ ис хоойдоох сыаналаах үлэһит. Маны төрөөбүт дойдум онон буоллаҕына Миирнэттэн Тойпойго, Куокунуга, Тэҥкэҕэ төрөөбүт сирбэр онно Сунтаарга кэлэн сылдьабын. Улахан кыыспын дьэ сылдьабын, төрөөбүт дойдубун көрдөрө, көрө-билэ. Онно өр буолан кэлбиккэ аһары үчүгэй бэс. Төрөөбүт дойдубун барытын көрөргөр, сылдьаргар. Кыыс улахан кыһым улаханнык интириэһиргиир традиции, онно буолар туох всякий там рукоделие. Киһи ханнык да түгэҥҥэ төрөөбүт дойдутугар тардыһар. Кини төрүт өтөҕө туохтааҕы ыырда күндү. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова-Кобельянова, Герман Иванов, Сунтаар. Ити курдук Сунтаар дойдутугар олус ыалдьытымсах дьон олорор эбит диэн биллибит. Салгыы айанныахха Арассыыйа үтүөлээх тренерэ Николай Кычкин сырдык аатыгар атырдьах ыйын 12 күнүттэн 16-ыгар диэри дуобакка бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһии буола турар. Бүгүн сарсыарда бу тула кэпсэтэбит. Студиябытыгар ыалдьыттар киирэн олордулар. Ол курдук Матрена Ноговицына дуобат уонна Саахмат республикатааҕы киинин дириэктэрэ уонна Василий Кычкин, Николай Кычкин төрөппүт уола. Үтүөр садынан. Үтүөр садынан. Дьарыттан бастан туран бу тэрээһин туһунан сырдатыахха эрэ. Биһи күрэхтэһиибит бу 2010 сылтан буолар. Биһи үтүөлээх тренербыт, мин тренерым, маҥнайгы тренерим Николай Николаевич Кычкин сырдык кэриэһигэр буолар. Бу 12 төгүлүн тэриллэр. Бу күрэхтэһиигэ билигин бу Россиятааҕы күрэхтэһии сүүс харахтаах дуобакка сеттон таха кыттааччы кэллэ уонна уонта таха гроссмейстер, сүүрбэтэн таха маастар оонньуу сылдьаллар. Республика уонна саамай күүстээх дуобатчыттар эмиэ кыттыныылааччылар. 15-тен тах 15 регион. А 15 регион. Россияда. Хас ханнык ханнык программаларынан? Программалар бу пуллаан билин ытыллар туох бу пуллаана икки программанан бола турар бытаан ол ата классическай онно була түргэн блиц диэн программанан болот. Онтон бу били хас саастарыттан хас север диэри бөлөхтөрүнэн арахсаллар буоллаҕа дии. Аха, но биһиэхэ ограничениялаах бу российскай күрэхтэһии буолан кандидаттан үөһээлэр кытталлар. Онтон кыра холобура разрядтаах булахына хатан кыттыыны ылар кыах суох аха. Атын бу күрэхтэһии билигин ханна буол турарый? Билигин күрэхтэһии былаана бу дуобат онно Ахмат киинигэр буола турар. Онно үчүгэй бэһэ открытиебыт буолбута. Онно саҕаланна. Үс тур бүттэ. Күрэхтэһиибитигэр билигин онно трансляция буола турар, прямой эфирга дуобаттыылларын көрөллөр уонна гроссмейстердара кытары кэпсэтэн партияларбытын эмиэ ырытабыт. УФКИМ сайтыгар барыта бар. Прямой эфирка. Ай, онтон кыйылаахтары туох күүтэрий? Кыайыылаахтары биһи призовой фоннаахпыт. Онутун эр дьоннорго, дьахталларга, ветераннарга, дьахталларга, ветеран эр дьоҥҥо, оҕолорго, кыргыттарга уонна уолаттарга диэн призтаахпыт. Партнердарбыт өҥөлөрүнэн. Сөп онтон уоннаттан бу күрэхтэһии Николай Кычкин сырдык кэрэһигэр ананар. Николай Кычкин туһунан көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ эрэ. Николай Николаевич Кычкин буллаҕына Мэҥэ Хаҥалас дойду нэһилиэгиттэн төрүттээх, 1904 сыллаахха төрөөбүтэ. Россия онно Саха сирин үтүөлээх тренера. Элбэх чемпион мираны онно гроссмейстердары, мастердары иитэн таһаарбыт. Киһи тугунан суотунан аахтаҕына элбэх. Билиин буллаҕына бу үөрэнээччилэрэ, кинини табаарыстара, ветераннар кэлэн кытта сылдьалларыгар онно ыалдьыттарбытыгар махтаныам этэ, күрэхтэһиибитигэр. Онно бу күрэхтэһии тэриллэн буола турарыгар традиционнай диэн булар. Онно спорт министерствотыгар Саха сирин, онно республикабыт, онно федерациябыт салтатыгар махтаныахпыт этэ. Россия календарный планыгар киирэн сыл аайы ыытыллар. Матрена, бэйэҥ эмиэ киниэхэ Николайга дьарыктанным диэтиҥ да? Николай Николаевич Кычкин бастакы уонна Мария Никитична Бырдынырова диэн бу биһиги маҥнайгы тренердарбыт. Биһиги бу дуобакка саҕалааһыммыт барыта кинилэртэн хаҕаламмыта. Бу уонна Николай Николаевич Кычкин диэн сүүс харахтаах дуобаты саха сиригэр сайыннарааччы, төрүттээччи диэ диэтэхпинэ араһата сыспатым буолуо. Бу кини школата, кинилэр бу Кычкиннар үлэлэтэр дуобат оскуолалара билигин аан дойдуга туох хаамай биир күүстээҕинэн ааҕыллар. Мин санаабар, онон бу биһиги тренербыт сырдык кэриэһигэр маннык күрэхтэһии буоларыттан олуһун диэн үөрэбит. Аха. Онтон барыта этэҥҥэ үчүгэйдик ааһыа диэн баҕарабыт. Оннук. Онтон бу күрэхтэһии дуобат кинигэр буола турар дии. Биһиги устар биһиги айар бөлөхпүт хаста даҕаны материал кынан устаһа дьыппыт аннытылар тэрээһиннэри. Билиҥҥи туругунан Сахабыт сирин дуоматчыттара аан дойду таһымыгар аан дойдуга хайдах таһымнаахтарый? Уопсайынан шахматист, шашистар, дуобатчыттар таһымнара хайдаҕый? Сахабыт сирин киэнэ. Таһымнара туох диэххэ үрдүк диэххэ сөп. Холобура биһиэхэ бу Матрена Степановна, чемпионка мира, Гаврил Колесов, чемпионнар Николай Гуляев, аан дойдутааҕы гроссмейстердэр элбэх уон хас этэй? 14. 14 гроссмейстердаахпыт. Ону таһынан буоллаҕына эдэр кэскиллээх оонньооччулар бит элбэхтэр. Ол олорбут эмиэ кэннибититтэн оттон бу гроссмейстердар суолларынан баран иһэллэр. Чемпионы мира, Европы, Россия чемпиона хас эмэ элбэх чемпионнар. Оттон оҕолор адьас күүстээхтэр диэххэ. Онно аан дойду холобура оонньооччулара барыта Саха сирин оонньооччулара кэллэр эрэ күүстээх оонньооччулар кэлбиттэр диэн күрэхтэһии бэлиэтииллэр онтон. Онтон бу дуобакка оҕо бэйэтэ дьарыктанар ордук дуу, дьиэтигэр били кинигэлэр иин бааллар дии анал дьарыктыыр, эбэтэр бу маннык секцияҕа, кружокка сылдьан дьарыктанара үчүгэй дуу? А секция сылдьар, конечно, үчүгэй буолла дии, бу уже бэлэм программанан, бу опыттаах тренердарга, билэр дьоннорго, бу аан дойду таһымар тэҥҥэ үлэлиир дьоннорго дьарыктанар холобура биһиэхэ бу Саха сирин оҕолоругар преимущество дии саныыбын. Тоҕо диэтэргэ холобура олус күүстээх тренердардаахпыт. Бу Николай Николаевичтаах суолларынан холобура батыспыт. Кинилэр үөрэнээччилэрэ эмиэ билигин элбэх күүстээх аһаа заслуженный тренердэр бааллар. Кинилэр холобура олус диэн күүскэ дьарыктыыллар. Ол иһин мин санаабар тренергэ дьарыктанар аһаа ордук аһаа. Антон, эти туох диэн аастыбыт дии Сахабыт сиригэр чемпионнар бааллар, гроссмейстердэр диэн. Бу күрэхтэһиигэ инник үрдүк таһымнаах дуобатчыттарга хааччах баар дуу, бары кытталлар дуу? Бары кытталлар, Бары кытталлар. Бары кытталлар. Кандидат, ол хааччахха холобур кандидаттан, ну, кандидаты мастера спорта диэн үөһэлэр кытталлар. Кандидат мастера спорта, мастердар, гроссмейстердар кытталлар. Бу үрдүк таһымнаах разрядтаах доочтар. Онтон ити күрэхтэһиигэ Арсыйаттан кэлэр дьон кимнээҕий? Ити туохтар игин? Россияттан кэлбит ыҥырыынан онно буллаҕына Хылай Александр Георгиев диэн бастакы 2010 сыллаахха буолбут күрэхтэһиигэ чемпион бар бастаабыта. Кини буллаҕына улахан титулованный спортсмен. Онно бу хылтан хылайы кэлэн кыттарыгар эмиэ махтанабыт. Оттон регион почти барыта бар Крымҥа тиийэ. Белошеев Сергей диэн эмиэ аан дойду элбэх төгүллээх чемпиона бар. Айгуль Идрисова Европа чемпионката. Жанна Бупеева аан дойду эмиэ биэс төгүллээх чемпионката. Андрей Калмаков. Андрей Калмаков. Ити үксэ холобура кэлэр дьоннор бары кыайыыга эрэллээх дьоннор кэлэллэр, гроссмейстердар үксэ оннотон күүстээх маастардар кэлэллэр. Онно билигин эдэр оҕолор кэллилэр өссө. Уонна түргэн-түргэнник кытыылаах тарыгга баҕа санааҕытын тиэрдиҥ эрэ. Оттон туох спортка буоллаҕына ким күүстээх кыайдын диэччилэр, биһиэхэ буоллаҕа ким өйдөөх, ким тулуурдаах ол кыайдын. Түһэ саданан Ким дьарыктаах онно бу күрэхтэһиигэ мин санаабар доводчиттарга бу күрэхтэһии эрэ буолбакка өссө бэйэлэрэ ис санааларыттан кэлэн дьоннорун көрсөн үөрэн-көтөн довод бырааһынньыга буолуо диэн эрэнэбин. Оннук буолаа дьиттэн бу күрэхтэһиигэ кыттааччылар саҥа билии, саҥа опыт билиилэрин көрүүлэрин тыстаалар буоллаҕа дии. Бүгүн харсарда биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыкытыгар махтал, тэрээһиҥҥит үрдүк таһымнаахтык аастын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Үтүө сарданан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускайга аан маҥнайгытын тутааччылар форумнара ыытылынна. Манна тутааччылар эрэ буолбакка, тутуу матырыйаалынан эргинэр, бэлэм кыбартыыралары атыылыыр, дьиэни дьэндэтэр былаан оҥорор архитектордар, инженердэр кыттыыны ыллылар. Бастакытын тэриллибит балаһааккаҕа киин куорат маастар-былаанын олоххо киллэрэр туһугар кэккэ боппуруостары көрдүлэр, үгүһү кэпсэттилэр. Маны сэргэ хаарбах дьиэни аччатыыга, үгүс социальнай тутууну ыытарга туһуламмыт программалары ырытыстылар. Тэрээһин иитинэн Саха сирин оҥорон таһаарааччыларын быыстапката турда. Баҕалаах дьон кэлэн интэриэһиргиир боппуруостарын туоһуластылар. Бу билигин биһиги көрдөхпүтүнэ индивидуальное жилищное строительство үчүгэй кыахтаах сайдыытыгар пандемия кэнниттэн особенно ол биллэр. Вот, ол курдук биһиги холобура иккис бу блогпут, форуммут блога именно дьиэ тутуутун туһунан буолуо. Онно мэриябыт, куорат мэрията комплексное развитие территории диэн КРТ диэн тугун механизмын туохтуоҕа, кэпсиэҕэ уонна көрдөрүөҕэ. Кылгас сайыҥҥа Дьокуускай оҕуруотчуттара киин куоракка сибиэһэй оҕуруот аһын быспакка киллэрэллэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ Маргарита Капитонова дьиэ кэргэнин хаһаайыстыбата буолар. Бааһыналара намыһах сиргэ буолан, саас аайы уу ылар, онон быйыл төһө да хойутаан олордубуттарын үрдүнэн, син биир куһаҕана суох үүнүүлээхтэр. Быйыл 12 гектарга хортуоппуйу олордон, кыралаан хостоон атыылыыллар. Хаппыыстан 6 гектарга үүннэрбиттэр, манна 2 тонна курдук эрдэ ситэр сордуттан быһан, эмиэ батараллар. Маны таһынан моркуобу, сүбүөкүлэни, атын да көрүҥ эмиэ атыылыыллар. Онно чисто поле этэ тээпкэлээх элбиппит. Үллээбиппит. Кыра-кыралаан. Эбинэн-сабынан онтон техника ылбыппыт. Көмө сылын аайы гектарка биэрэллэр, удобрения биэрэллэр, төлүүллэр. Хортуоскабытын төлүүллэр. Олордон баран, оттон поливын кыайыахха наада, бүөбэйдиэххэ наада, көрүөххэ-истиэххэ наада. Көрбөтүҥ, истибэтиҥ эрэ уже куоттараҕын ханнык эрэ стадиятын. Хаҥалас улууһугар физкультурник күнүн уонна Саха сиригэр физкультура хамсааһынын сүүс сылын бэлиэтээтилэр. Ол курдук Покровскай куоракка баскетболга уонна мини-футболга күрэхтэһии тэрийдилэр. Маны тэҥэ улуус дьаһалтатын дьиэтигэр физкультура хамсааһынын актыбыыстарын эрэ буолбакка, сэбилэниилээх күүстэр уонна байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын, бэтэрээннэрин чиэстээтилэр. Тэрээһиҥҥэ бочуоттаах ыалдьытынан Александр Колесов кытынна. Бу маннык бырааһынньыкка дьоро күҥҥэ республика дьаһалтатыттан тугуттан улахан болҕомто ууруллара киһи сэҥээрэ истэр көрөр. Урукку өттүгэр холобура физкультура учууталлара эрэ инициативаларынан диэххэ сөп дуу туохтарынан барыта оннук хамсанар этэ, хамсаныы барар этэ. Билигин булдан уже халалта өттүттэн улахан болҕомто, көмө оҥоһуллар буолан ол Хэҥэриилээх киһи үөрэ көрөр истэр. Чөл олоҕу тутуһуу киһиэхэ барытыгар бастыҥ бастыҥ ирдэбил буолуох буолар дии саныыбын. Холобура, хайа баар киһиэхэ Ил Дархан Кубогар Eagle 5 лигаҕа ММА-ҕа норуоттар иккардыларынааҕы турнир буолуоҕа. Триумф спорт уораҕайыгар биир сүрүн киирсии 84 киилэҕэ Ирантан сылдьар урукку көҥүл тустуугу кытта буолуоҕа. Киирсии ММА бары быраабылатын тутуһан ыытыллыаҕа. Күрэх буолуон биир күн иннинэ сирэй-сирэйгэ ыйааһыннаныы церемонията буолуоҕа. Саха сирин аатыттан элбэх көрүҥ киирсиитин аҕыс спортсмена кыттыаҕа. Тустаах турнирга бэлэмнэнии комплекснай дьарыгынан барар, онон спортсменнар быыстала суох эрчиллэллэр. Спортсменнарбыт үчүгэй форма тиийэн кэллилэр диэххэ сөп. Турнирга бэлэмнэрэ үчүгэй, но по мне, по моему взгляду, үчүгэй курдук. Ким да травма ылбакка үөрдэр. Онно каждому подход индивидуально бара турар. Ким эрэ тустуута тиийбэт, ким эрэ ударная техниката тиийбэт, ким эрэ грэпплинг, позиционный үлэлэр бала тураллар, короче. На каждом аспекте үлэлиибит, можно сказать. И соперниктерин барыларын көрбүппүт, үөрэппиппит. Бу чаастааҕы сонунун түмүктүүбүн, чиген буолун, көрсүөххэ диэри. Ыллыктаах буолан ыраҕыт, кэскиллээх буолан кэтэһэргит, тирэхтээх буолан тирэнэргит, олохтоох буолан оҥороргут, доруобай буолун туруккут. Кини доҕоттор, ити курдук Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания сонуннарын күн устата биһигинниин көрүҥ диэн ыҥырабыт онуттан НВК сайтыгар сыһыарыыбытын эмиэ куруутун кэтии сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон салгыы киин куораппыт олохтоохторо биһиги көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Так, 2025 сыллааҕы сайын миэхэ оттон элбэх кэтэспэтэх үөрүүлээх түгэннэр онно кэмнэри биэрдэ. Хайыны быһа выпуска аһартым, икки ый маттан ыла үлэ, үлүпсүйдүк үллиибин. Мин бу сайын ото айылҕа кэрэтин, бэйэбит айылҕабыт кэрэтин ханнык да сыллааҕар Биир ый устата уоппускаҕа олороммун наһаа үчүгэйдик көрдүм. Холобур, даача иһигэр ити черемуха, яблоня, вишня уонна били сирень иҥин сибэккилииллэрэ бара турар эбит уонна быйыл дөлүһүөн сибэккитэ, шиповник сибэккитэ эмиэ бэйэтэ роза курдук наһаа үчүгэй кыраһыабай баҕайы сыт сымар бөҕө. Оо, бу баар суох муннум бүөтэ уолу бэлэхтээтэ. Ол онон дьоллонон сылдьабын. Уну дьон Саха сирин олохтоохторо бары оҕолонон дьоллоох буолалары баҕарабын. Билигин мин отпуска олоробун. Биһи дьиэ кэргэн Кытайга күөйдээн кэллибит. Онно билин тыбыдарыамҥа тахсыахтаахпыт. Көмөлөһө сир астыы, оттуу. Отпускаҕа бардым бу. Кытайга бараары сылдьабыт. Онно көстүө бу үчүгэй түгэннэр диэбит курдук. Миэхэ элбэх саҥа саҕахтары бэлэхтээтэ. Үлэ да өттүнэн буоллун, сайдыы да өттүнэн буоллун, үөрэх да өттүнэн буоллун, элбэх саҥа доҕоттору көрүстүм, саҥа билсиилэр, саҥа доҕоттор. Онно биллэн турар эмиэ дьоммун кытта элбэх баа бириэмэ атаардым. Дьоллоох буолуҥ, доруобай туруктаныҥ диэн биһиги миэлдьиппитин этиэрдэбит Экин куораппыт олохтоохторугар. Онтон биһиги салгыы айанныыбыт студиябытыгар өссө ыалдьыттар киирдилэр. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сотору кэминэн эдэр учууталлар форумнара буолаары турар. Ол тула кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ Айсен Иванов Дьокуускайдааҕы 21 нүөмэрдээх орто оскуола история уонна обществознание учуутала уонна Максим Спиридонов Саха Республикатын эдэр педагогтарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ бүгүн Арсырда ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө арсаданы. Хаадьырыттан бастан туран бу буолаары турар форум туһунан кэпсиэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Ол курдук буолан бу ый 16-17 күннэригэр биһиэхэ бу Ньурба куоратыгар улахан эдэр педагогтар форумнара буола турар. Бу ахсыс төгүлүн ыытыллар дии. Ньурбаҕа да? Ахсыс төгүлүн ыытыллар. Олус интэриэһинэй биһи мантан куораттан бэлэмнээн элбэх спикердэри буламмыт, интэриэһинэй темаларга кэпсэтиилэр буолуохтара. Ону тэҥэ буоллаҕына бу биһиги форуммутун кытта тэҥҥэ Ньурба куоратыгар улахан молодежнай түмэр түгэн диэн фестиваль буолаары турар. Онон олус интэриэһинэй, элбэх ыалдьыттардаах, үөрүүлээх-көтүүлээх, концертаах улахан тэрии буолаары турар. Онон тэҥэ буоллаҕына биһиги бу форуму буоллаҕына ахсыс төгүлүн ыытыллар буолан былырыын Ушканов Федор Федоров кэлэн бэйэтэ ыалдьыттаан бу Ньурба улууһун управлениетын начальнига кэлэн ыалдьыттаабыт уонна көрөн-истэн олус диэн сөбүлээн эһиил биһиэхэ ыытыахха диэн Ньурба куоратыгар ыытыахха диэн этии киллэрэн ону биһи ылынаммыт бу үчүгэй баҕатык бэлэмнэнэммит бу отон басын бараары сылдьыбыт оччо ол курдук бу эрэдээҕи буолар буоллаҕа дии. Ото холоо былырыыҥҥы түгэн туһунан Айсен үчүгэй баҕатык кэпсиэҕэ былырыын киниттэн туох буолла дии бастыгытын кэллэҕин дии форумҥа. Ото былырыын туох диэххэ Чэйин эттэххэ, оннук алҕас баран хаалбытым диэххэ дуу. Ону объявление таххыбытын көрөммүн. Онтукабыттан наһаа диэн онтукабыттан кэсиммэппин. Именно. Тоойдохха именно онно бэйэм арыллан хаҕалаабытым диэххэ дуу. Уонна бу үргүччү Ассоциация молодых педагогов Республики Саха-Якутия киирбитим как раз активист буоламмын. Тугу биэрэрий дии бу туох форум. Онтон именно форумҥа сынньалаҥ эрэ курдук буотах, онтон булан именно биһи үөрэнэ кэлэбит онно. Бэйэ-бэйэбит опыппытын үллэстэ, туох диэххэ сөбүй онно, билсэ көрсө диэххэ дуу. Хорох быгарайдыы сылдьар дьоннор холобура хаҥаттан Өрө көтөҕүллэн. Ханаалара көтөҕүллэр. Ол бу эппитин курдук Федор Федорович кэлэ сылдьан Ньурбаҥ уруха диэбитигэр наһаа диэн үөрүппүт. Тоойдохха былырыын манна куоракка буоларыгар холобура ыраах оройуоннар хатан кэлбэтэхтэр хорохторо. Ону биһи как раз билигин Ньурбаҥ ордохпутуна Бүлүү, Хунтаар, Миирнэй өттүлэрэ как раз онно кэлэлэригэр үчүгэй буолуоҕа. Оччоҕуна бу быйыл Ньурбаҕа ыытыллар буоллаҕына эһиги бу ахсыс төгүлүн ыытыллар дии. Эрдэ эмиэ улуустар улуустары кэриэһэ диэн ыыппыккыт дуо? Ох, ол бу иннигэр барыта маннык куоракка буолар этэ. Онтон быйыл бу кэчик ушкана Федор Федоров эппитин курдук биһиэхэ кэлин бу ыраах хотар улуустар хатаан кэлбэттэр бу куоракка онон биһи истэммит, толкуйдааммыт чэкэдьик онно гытыахха холобур бу дьоммутугар эһигибитигэр быраһыдьахха, билсиэххэ, көрсүөххэ бу основном бу форум туга үөрэтир улахан билсиһии буолла. Тоҕо диэххэ бу бэйэбит учууталлар бэйэбитин кытта билсиһэн шөбаты үлэлэһэрбит курдук дии. Ону була биһи оннук бу кылгаска эттэхэ АМП диэн ассоциация молодых педагогов АМП-га буоллаҕына бу республикабытыгар хүбэ биир оройуоммутугар киирэн турар билигин АМП бэйэлэрин бу улуустарыгар үлэлииллэр, шөбө хамсааллар, бэйэлэрин мероприятие ыыталлар. Онно буоллаҕына бу АМП-га киирэллэр биһи оҕо сайдыытын көрөбүт маннык үһэ таххыын ол курдук буоллаҕына бу баспытааталлар кэлэллэр доп образование учууталлар орто үөрэхтэр үрдүк үөрэхтэр ол биһи биһиги туохпутугар бу туохпут АМП иһигэр активистар бааллар бу хас биирдии хайысхаттан маннык үстүү түттүү киһи бар бу куораппыт иһигэр онон биһиэхэ үлэлиибитигэр чэпчэки ону тэҥэ биһи бэйэбитигэр эмиэ бу год педагога и наставника ыһылынан биллэриллэн бэйэбитигэр бу наставник кудук дьоннордоохпут хэп олор биһиэхэ үчүгэй баҕатык көмөлөһөллөр бу Дарья Кириллина биһиэхэ үчүгэй баҕатык көмөлөһөр холобур бэйэтэ үчүгэй бэйэтэ опытын үллэстэр бэйэбит министрбыт Ирина Павловна эмиэ бу үлэһиттэрин курдук дии еще бары арыллан кэпсэтэр онно биһи олуһун диэн үөрэбит онно бу Ньургу Михайлович Герой ПК директора куруутун биһи бу мунньахпыт буолаҕына кэлэн истиһэр бэйэтин бу опытын үллэстэн онтон туохаҥҥын киллэриэххэ сөбүн оттон кинилэр бу передовойга инникер дьоннор буола бары онон еще бары үллэстэн барытын ник туох саас сааһынан киирэн иһэр Онтон эһиги тус бэйэҕит санааҕытыгар аныгы учуутал диэн хайдах буолуохтааҕый? Аныгы педагог диэн буолар ээ. Аныгы педагог буола мин аныахпар хас да хайысхаҕа маннык хайдыылаах буолуохтаах. Бу мин чааспын биэрдим, дьиэбэр барабын диэн буолбатах. Олор биһи бу бэйэбит бу үлэлиир общественнай нагрузкабыт. Ону олор бу бэйэбит чааспытын, уруокпутун ыытан бараммыт, бэйэбит учуутала буоллахпыт дии, уруокпутун ыытан бараммыт дьэ бу бэйэбит үөрэх республикабыт үөрэҕирин сайдыытын туһугар бу оҕолорго диэн эдэр учууталларга, педагогтарга хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй, туох хаҥаны киллэриэххэ сөбүй, ону бэйэбит мунньустаммыт, үчүгэй мероприятиялары ыытабыт. Бу соторунтан бу бүтэһик бу сыл түмүктүүр мероприятиета буолаҕына педагогический бал буолуохтаах. Онно дьэ улахан мероприятие. Тон туох түмүктүүр буолла, сылы түмүктүүр курдук мероприятие буолуохтаах. Антон Айсен инне туох тиһэнэгиний хайдах буолуохтааҕый аныгы Онтон бу Максим эппитин курдук сөбүлэһэбин барытыгар, в принципе. То, что бары түөр хайдылаах буолуохтаах диэн. Тоҕо холобур историяны көрдөххө, учитель истории буоллаан бэйэм. Онон буоллаана туох омуктарга холобур хайды оожук бытааны кэлип буоллаҕына хэп. Биһиэхэ хаха сиригэр наһаа эмискэ кэллэ. Арин оннук же түргэнник хайдан иһэбит, онну кытта тэҥҥэ баран иһиэххэ наада. Мобильный буолуохха наада, училата хата. Уонна аныгы оҕо диэн улахатын токуйдаах киһи. Олор кытта үлэлэһэр сүрдээх ыарахан. Куоракка класстар улахаттар, отуттуу оҕолоохтор холобур. Бэйэҥ класстааххын дуо? Бэйэм класс клаһым уох. Ну биир тренди буолуохха наада. Олор оҕолор бу Он иһин билии туттар тылларын игинен билиэхин наада буолла. Бу тыл туох означениелааҕын, например, да, училыттата. Онон Туох олус. Онон этиэхпитин баҕарабыт бу күндү көрөөччүлэр, бу форумга кэлэн кыттыһыҥ, бэйэҕит санааҕытын үллэстиҥ, бу Бүлүү бөлөх улуустара Ньурба, Хунтаар, Үөһэ Бүлүү, Бүлүү улуустара кэлэн ыалдьыттаан, үчүгэй фестиваль буола, онон этэҥҥэ форуммутун түмүктээн барытын туора туохтаах барыахпыт диэн. Аннык дьаттан Айсын, Максим бүгүн харсырда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал. Бу форумҥут олус үчүгэй үрдүк таһымнаахтык аассын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Биһиги салгыы ыйынныбыт оҕо олох сибэккиитэ Хаҥалас улууһун Көрдөм сэлиэнньэтин элбэх оҕолоох Захаровтар дьиэ кэргэннэр туһунан сырдатабыт. Биэс оҕолоох дьиэ кэргэн күннээҕи олоҕун-дьаһаҕын кытта кэлэр сюжетка билсиэххэ. Биэс оҕолоох Захаровтар дьиэ кэргэн ийэлэрэ Инна Иннокентьевна оҕо кыра эрдэҕиттэн үлэни таптыырыгар, айар дьоҕурун сайыннарарыгар туох баар сыратын ууран туран кыһаллар. Олохторун устата бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн-өйдөһөн сылдьыахтаахтар диэн отой кыра саастарыттан үөрэтэр. Бу улаханым Амира аҕыстаах, иккис кылаас үөрэнээччитэ. Онтон бу Лиза сэттэ саастаах, бастакы кылаас. Так, Диана алталаах, онтон Дайаана түөртээх, хаамы кырачааммыт биирдээх бу. Уол. Хаамы кэтиһиллээх уолбут. Биэс оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ Инна аҕата эһэтэ тойуксуттар эбит. Народнай театрга оонньуур буолан, дьиэтигэр сылдьарын мэлдьи олоҥхолуур, тойуктуур. Онуоха биир үтүө киэһэ орто оҕото Диана «Ийээ, миигин үөрэтии» диэн көрдөспүт. Онтон ыла ыал ийэтэ Инна кыыһын эбии үөрэхтээһиҥҥэ сырытыннаран, утумунан кэлбит дьоҕурун сайыннарарга дьулуһар. Кукаам оҕото уһун эрээйи Олоххунан кэһэҥҥин, элбэх эрээйи, энергинэн тэрэйэҥҥин, этин барынан этирик түстэҥҥин, күүһүн буста күтээн барынан, аҕыс атаардаах аартык айаҕар охтон түһэх оһоруулаах ыйыт буоллаһан дуу. Биллэн турар, тыа сиригэр искэ-таска, дьиэҕэ-уокка үлэ баһаам. Захаровтар дьиэ кэргэн бас билэр хаһаайыстыбаларыгар үс ыанар ынахтаахтар. Ыал ийэтэ үлэлиир түбүгүрэр кэмигэр эдьиийдэр, балыстары уонна кырачаан бырааттарын көрөллөр, ийэлэригэр күүс-көмө буолаллар. Биһи дьиэбит сарсыардаттан хаска турабытый? Алта чааска турабыт. Аха. Бу оҕолор бээлэр нырка эрдэһиттэр. Киэһэ олох аҕыс аҥарга уже суунан, тыраанан уже утуйаллар. Уже тоҕуска олох тахсан көрөн уже бары утуйаталлар. Олох ини тутуһар эбит. Олох режимныыбын, оҕолор оҕо ньиэрбэтэ сынньаныахтаах, оҕо төһө сынньамматтаҕын оҕо ньиэбэйдээн турар. Оҕо үчүгэйдик утуйан туруор, хайыр, үөрэн-көтөн турар. Уонна төрөппүттэртэн эмиэ ийэ аҕаҥ кыыһыра дьабахан оҕо эмиэ оннук буолар. Бэйэн үөрэ-көтө сылдьаҕын, оҕолорун эмиэ оннук үөрэ-көтө сылдьар буолаллар. Ийэ, ийэ, ийэтэ, үсэ, үсэ, типы, сипу, уобу, этак, итабым. Инна ийэ быһыытынан оҕолоро үтүө майгылаах, санаалаах дьон буолан улааталларыгар туох баар сыратын ууран туран кыһаллара үтүө холобур буолар. Биһиги устар бөлөхпүт Уус Алдан Чэриктэйигэр бара сылдьан араас дьону кытта билистэ, көрүстэ. Салгыы кэлэр материалга Николай Свешников диэн бөрөһүтү кытта билсиэххэ. Мин эдэр сылдьан улаханнык бултаабатах киһибин. Туох диэххэ сөп Куска эҥин биирдэ эмэ татайахха Онтон бу бөрө биһиэхэ дьэ 13 14 сылтан кэлбитэ онно хойуннаҕа. Онно мин бааһынай этим сылгыннан. Онно сылгыларбар харыстааммын дьэ бөрөлүүр. Бөрөнү ото сойуолаһыахха диэн буоллаҕа дии. Бултаатахпытына эрэ сылгыбытын харыстыы буоллахпыт. Ол иһин ол сылгыбын харыстааммын дьэ бөрөлүүргэ сананаммын бөрөнү бултаспытым. Ону бастакы бөрөбүн эрдэ өлөрбүтүм. Бут. Тоол хапка букка сыстыым диэн хапкааҥҥа манныгы сыстыым туолаата. Манна Дьэритэйгэ мин үксүөр наа тутууга үлэлээбит киһи. Урукку өттүгэр тутуунаан маһы кытта тустан. Балыгы капкаан быйыл биэрбиттэрэ. Урал диэн этэ. Хам тутаҕын, онно манан иитэмиэх. Бу туга түһэ аалбыт эбит. Аны бу тугу маннык оҥорор. Кэҥкээйитэ диэн. Маны инньэн баран маннык соҕо, инньэ мантан маска иҥнэр. Инньэ сылдьыбыт хапкаан эбит, бу куруппут. Сонон баран иһэ хонута, баран иһэн бу маска инньэ күрүчүөк курдук. Мин ыйааһыннаах буоллаҕа дии. Бу манан алдьанан хаалар. Тохтоон бу тэтимиэнэ бу токура. Ол иһин ол биир бөрө барааччыбыт. Иҥэппитим дии иккистээн ылбытым иҥнэппитим. Буду сваркалыы манан тахсыбатын диэн. Оннук. Маны иҥиннэҕинэ бу мантыкатын иҥин дэлби тоҕута ыстаан алдьатар. Ити түһэн хаалбыт буолар. Бу хаттаан оҥороҕун. Иннибэ капкааны сууйаҕын, сотоҕун ыраастаан. Бөрө хабан баран баран хаалара диэн кыһыы дии. Үктээн баран. Онну барбатын курдук дьаһаныахха наада. Хайата да капкааны олох үчүгэйдик оҥоруохха. Биир кыайан ииппэ. Кытаанах буолла. Салгыы айанныыбыт биһиэхэ студиябытыгар өссө ыалдьыттар кэллилэр. Саха сирин картатын быысыбайа бырайыак туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ Людмила Жиркова норуот маастара Содружество түмсүү салайааччыта бырайыак кыттыылааҕа уонна Ульяна Миронова норуот маастара бырайыак кыттыылааҕа ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө харсарданна. Үтүө харсарданна. Дьарыттан бастан туран бу бырайыак туһунан кэпсээҥ эрэ. Бу бырайыак дьиҥэ бастакытынан туохха былырыын Россия үрдүнэн буолбут акция иһинэн холоро «Вышитая Россия Вышитая карта России диэн ааттаах улахан акция буолан тахсыбыта. Буолбута ол буолбутугар биһигиттэн бу эмиэ хүрбэ 16 киһилээх түмсүү буоламмыт үлэлэспиппит бэйэбит картабыт ол гынан баран былырыыҥҥы картабытыгар биһиги биир эрэ ый бириэмэлээх этибит. Ол картабыт билигин үрдээх үчүгдүк музейга турар. Хоманнык улахан карта булан тахсыбыта. Бу карта уһуна 7 метрэ, үрдүгэ 3 метрэ. Ол онно дьэ бу үчүй баайдык бу биһи региоммут картата көстөн турар. Ол гынан баран бу кылгас бириэмэ иһигэр киһи элбэҕи кыайан кэпсээбэт. Бэйэн дойдун туһунан, дьонун-сэргэтин туһунан киһи кэпсиэн наһаа баҕарар. Киэн туттар буоллаххына кэпсиэххин наһаа баҕараҕын. Ол иһин биһиги бу Ульяна Егоровналыын сүбэлэһэн бараммыт биһи арай бэйэбит картабытын оҥорон көрдөхпүтүнэ хайдаҕый диэн санааттан бэйэбит аан бастаан санаабытын түмэн үчүгэй баайдык хаҕылаабыппыт. Онтон ити ол түмүгэр былааны өссө киһини эбэммит бу былырыҥҥы Жакартабытыгар кыттыбыт холобура художник кыыспытын кытыарбыппыт Нюргуяна Викторовна диэн. Бу Ульяна Егоровна кэргэнэ архитектор Сергей Васильевич кыттыһан түөрт киһилээх түмсүү буоламмыт бу быйылгы картабытыгар үлэлэстибит. Бу карта буоллаҕына быйылгы карта ис хоһооно туохтан тахсарый диир буоллахха, ити элбэх регион карта оҥорон баран, туспа бэйэлэрин регионнарын эмиэ сиһилии кэпсиэхтэрин баҕарбыттарын биллэрбиттэриттэн бу Чувашия музейын үлэһиттэрэ өссө этии киллэрбиттэр. Бу оччоҕуна вышитые карты регионов России оҥоруохайын диэн быйылгы сылга бу 17 чыһылаттан саҕалаан 21-гэ дылы оннук фестиваль барыахтаах. Чувашия республикатыгар Чебоксары куоратыгар. Ол онно биһиги бу барыахтаахпыт. Хассын уже көтөбүт. Хассын көтөбүт. Уонна бараммыт ол картабытын онно туруоруохтаахпыт. Ол иннинэ бу манна били Туймаада ыһыаҕын кэмигэр манна күрэх буолбута. Бу Вышитая карта Якутии диэҥҥэ күрэх буолбута. Симэх галерея Симэх түмсүү киин иһинэн ыытыллыбыт күрэххэ ол онно биһи бастакы миэстэни ыламмыт ол ол суолунан чэрчитинэн атын айанныахтаахпыт. Онтон бу быысыбай диэн бу маннык баайар буоллахыт дии? Быысыбайдыыбыт сабынан. Быысыбайдыгыт да? Аха, сөп. Онтон бу Иннинэн уонна сабынан. Аха, бу үлэ түһүмэҕин туһунан кэпсээҥ эрэ. Төһө эр бириэмэ ыллай уонна 16 киһи үлэлэсэ диигит да? Былырыыҥҥы карта. Быйыл биһиги түөрт буолан үлэлээтибит. Людмила Петровна эппитин курдук. Ону биһиги бу картабытын бастаан толкуйун концепциятын оҥордохпут дии. Ону оройуоннарынан, улуустарынан буолбакка, биһиги Хака сирин социально-экономическай хайдыытын хокуонугар олоҕуран картабытын биэс туоҕунан зонаннан оҥордубут. Ол аата биэс зонабытын биһиги өҥнөрүнэн көрдөрдүбүт. Киин экономическай зона диэн арктическай, соҕуруу, илиҥҥи уонна туох туох диэн илин, соҕуруу, уох, западный, арҕаа. Аха, биэс зонаҕа араараммыт оҥордубут. Онтукабыт ровно сөп буолан таҕыста, бэйэтэ карта сааһыланан таҕыста. Бу арктическай холобур зоналарга сүрүн экономическай хайысха көрдөрүлүннэ. Бу зона тугунан уратылааҕа, нэһилиэнньэтин хастааба, туох ханнык төрүт дьарыгынан дьарыктаналлара игин барыта көстөн сыалай хартыына буолан таҕыста. Ону бу барытын биһиги Хукунаҕа биир утах мулине сабынан быысабайдааммыт оҥордубут икки буоламмыт. Биһиги быйылгы дьылга ити карта оҥоруутугар холобура эмиэ сыалай композиция таһаарыахтааххын. Ону онон холобура биһи бытарытан оҥорбуппут эбитэ буоллар уустуктары көрсүөхтээх этибит. Ол иһин эрдэттэн адьас сүбэлэһэммит бу бэйэбит биһиги буочарбыт сүрдээҕин чугасыһар уонна били оҥорбуппут үчүгэй силбэһэн тахсарын иһин чэ бу атын киһи буочарын эппэккэбит бэйэбит ылсан көрдөхпүтүнэ хайдах тахсыаҕай диэн ол онтон таһаараммыт ити икки киһи буолан оҥордубут биэс устата былаана биэс ый тохтолоһуох истэн истэни тоҕо тэргин үрдээх элбэх сюжеттар образтар уонна композициялар диэннэр бааллар ол ону ити хас биирдии экономическай зонанан биир-биир бүтэрэ-бүтэрэбит сүбэлэһэн үчүгэй баатык үллэстэн оҥоробут. Онтукабытын аҕалан бүтүннүү холбоон ойуу курдук таһааран бараммыт, онтон зонаттан зонаҕа таһаараммыт ордук толорон бүтэһигин арктическай зонанан бүтэрэммит уонна төгүрүччү оһуордарынан холбооммут итинник картаны таһаардыбыт. Сөп, онтон бу Содружество диэн түмсүү дии. Ол туох түмсүүтэй? Вот эти карта оҥорору түмстэхпит. Именно бу картабытын оҥорор. Бу бар хоох оҕотох улахан бырайыакпыт. Антон? Бу бу содружество диэҥэ бу уопсайынан командный үлэ диэни биһи таһаар көрдөрдүбүт диэхпин баҕарабын. Тоотөргүн бу командный үлэҕэ холобура ким эрэ информацияны үчүгдүк көрдөөн булан сөбүгэр кэмигэр биэриэхтээх диэн. Ким эрэ ол ону холобура ойуулаан дьүһүннээн таһаарарга биһи именно бу интернеттан ылбыт дуу эбэтэр хантан эрэ бэйэбит уруһуйдаан оҥорбуппут дуу буолбакка биһиэхэ били бэлэмниир киһи баара быдан барыстаах буоллаҕа дьэ ол иһин Ньургуяна Викторовна сразу былырыыҥҥыттан билэр буоламмыт сразу кинини көрдөспүппүтүгэр сөбүлэспитэ уонна бу туох баар билэммитин ити шаблон диэн дьиҥэ проект диэн наһаа улахан аан бастаан бэлэмнэнии этаптаах ол бэлэмнэнии өттүн кытта плюс координационный үлэтин ол барытын Сергей Васильевич ити барыта маннык төртүөт киһи үрдээх үчүгдүк силбэһэн бэйэ-бэйэбитин толорсон биэрбиппиттэн ити карта өссө наһаа түргэнник ити биэс ыйынан оҥоһуллан таҕыста. Онутун өссө олус түргэнник инникитин туох былааннаахытый? Оттон инникитин пока толкуйдуур кыахпыт суох. Билигитэ биһи аан бастаан Чебоксарыга бараммыт хайаан даҕаны бу бэйэбит региоммут туһунан кэпсиирдии, көрдөрөрдүү, быһаарардыы, адьас били бэйэбит санаабытын толору киллэрдэхпит дии биһиги. Ити картабытыгар бу саха сирин толору дьэ кэпсээтибит, барытын этэр кыахтанныбыт диэн онтон үөрэнэ олоробут холобура. Людмила, Ульяна бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыттыгар махтал, оннуттан эһиэхэ ситиһиини. Күндү көрөөччүлэр, бу манан биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэриибит түмүктэннэ, тэҥҥэ сылдьыҥ. Саҥа үүммүт күнү эһи саҥа үүммүт күҥҥүтүн ситиһии арыаллаатын биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ.